anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi purbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Say botohonon mudo tuahu dalan hanguluan, gokdo las ni roha di adopan ni bohim, akka hasudungan ni rohado di siamunmu saleleng ni lelengna. Haleluya. Ale Tuhan de bata pergugu naso hatu dosan, namandok mauleate dohami tuho, ala dipapatar ho doho tu akan naso tumandaho, anakmu Tuhan Yesus Kristus, saya asiroham, saya payan ma dihami rodi pinoparnami, barita na ulii, jala pararat mai tu saluhut bangso, asa besar sodang dihasangaponmi, doho diaka na hudul dihaholomon, dohot na nilingguman, ni hamatean marhite-hite anak kakolongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di minggu patuluhon dung Epipaniason, ima natar surat di Lukas onom ayat 36. Gabe parasi roha mahamu, songon amamuna parasi rohai. Atong rak magidogogo mahita sian Tuhan debata. Oleh Tuhan debata, saya pargoge mahami, mangulaon membartu patiki. Amin. Dosata nagodangi tu adopani debata martangyang mahita.
Debata amanami pargogo naso hatu dosan, para si rohami dahami na dangolon, tunggodang do dosa dohot pangalusion nami di bagasan ngulu namion, songon si Jona nama jua di parsuruanmu, alai ala umbelga do asini roham, dang di pasobuho hanaposom, mandau alai tung ditogu-togu hodo tudalan hasitongan, alani asima roham dihami asa unang say majua hami di akka parsuruanmu. Ale Tuhan debata asini rohami manama paruah nami. Ale Tuhan debata amanami pargogona sohatu dosan, para si rohami dahami na dangolon, jojot do ditik-tikon ho tuhami marhite akka naposom, asamu baroha dohot pangalahon nami, alai dang tangi hami di akka poda dohot apo-apo tu hamu baon ni roha, alai asi sogot dohot holong ni roham, dang di pasobuho hami mian di bagasan haholoman, asi maroham di hami, jala patupa mahami gabe akka si baritahon hamu baon di roha maradopon halak, unang mauhum mida hajahaton, unang gabe si pajujui halak asa martahan di hata kangonan. Ale Tuhan debata asini rohami mana paruah nami. Ale Tuhan debata manami pargogo naso tu dosan, para si rohami dahami na dangolon, narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagudangi, di bagasan hajahaton do hami tubu jaladang adong haporseaon, di bagasan rohan nami hian, saluhut do hami manibil sian akadalanmu, mansay godang do pangalasyon nami di patikmi, alai ingot mahami ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot di asim ni roham, say unang paingot-ingot akadosa ni haposoon nami, dohot pangalasyon nami, sa ingot mahami hobar tu asin ni roham, dohot denggan ni basam ala ni guarmu, ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Songonondo pakaholongi di bata di portibion, polado anak nana sasadei di lehon, asa unang mago ganuk na porsia di ibana, asa hanguluan na salileng nileleng na di ibana, asa ngapon mani di bata na di gijang. Amin.
debata turpuk epistel di minggu patuluhon dung Epipania sadarion tersurat di Markus seda ayat 14 saat rodi ayat 20. Alai dung dihurukkan si Johannes Roma Yesus tuluat Galilea menjami tahun barita nauli ni debata. Dungi dina mardalani ibana di topi di tau Galilea di dia masih Simon doho si Andreas dongan saama ni si Simon na sumapakon jalana tu tawi ai pajala do nasida. Pitor ditadikon nasida ma jalai laos mangihuton ibana. Dungi manigor di jauh ma nasida, gabe ditadikon nasida ma ama nasida, si Sibedius na diparawi, rabdot akka anak gajina, laos rodo nasida mangihuton ibana, ima sahatna, martua ma akka natu mangihon hata ni debata, jalana poepsa. Amin. Porsiautai songonahi natindakon ni dongata saha porsian di sandok portibion rap mahita mandok porsian hidung ama pargugu nasutu dosa natu palangi dotano au porsia Yesus Kristus anak itu kata coba nesesidi Mandius Maria Maria Santoni Corvadia Andorang Suruhan Hidup Tuhan Tuhan Bernit di pangkuman 100 mata terpadu dan walaupun sedang
Shalom. Tikting Minggu Patoluhon Dung Epipanias 24 Januari 2020 Sada. Topik Minggu Asini Rohani Debata na Paluahon. Parhobas Boima Tajaha Diwarta. Tikting Namasa Sada Sadarion Minggu 24 Januari 2020 Sada Ima Minggu Patoluhon Dung Epipanias Manang Hapapatar ni Debata. Topik ni Mingguta Sadarion Ima Asi ni Rohani Debata na Paluahon. 2. Parmingguon Bot Ari. Sadarion Minggu 24 Januari 2020 Sada Nunga dipuka huriata Parmingguon Bot Ari masuk pukul 10:07 WIB. Ni sosohon ma tu sude ruas ni huriata mandohoti Parmingguon Bot Ari i. Tolu sermon dohot rapot parhalado. Lau parade konsep program kerja dohot anggaran ni huriata tahun 2020 Sada alani i di hari Kamis 28 Januari 2020 Sada sermon parhalado masuk pukul 10:08 WIB laos diuduti tu rapot parhalado. Alani i ni sosohon ma tu sude parhalado asaretaro mandahoti rapoti. Rapot huria di hari Sabtu 30 Januari 2020 Sada pukul sia 30 WIB patupaoni huriata do rapot huria lau manotopon program kerja dohot anggaran ni huriata tahun 2020 Sada peserta ni rapoti ima sahalak utusan ni ganup seksi kategorial dohot 2 halak utusan ni ganup wilayah na pinilit ni situa wilayah nabe. Nang utusan ni panitia pengadaan lahan parkir dohot dalan. Alani i ni sosohon ma tu ganup diotang tu rapoti asaretama ro mandohotisa. 5. Pelean tu dana pensiun. Hari Minggu 30 Sada Januari 2020 Sada papungu pelean dohita tupak tu dana pensiun HKBP. Hombar tu surat parmahanion na pinasahat ni pimpinan HKBP. Jaladung sidung tiktingon jahahonon do surati. Onom dana pengadaan sarana parkir dohot dalan. Nunga dituhor huriata lahan bidangna 763 meter argana 4.250.000 per meter. Lao sarana parkir dohot dalan. Alani i di hari koton panitia do dana lau panggararon tahap parjolo 1,5 miliar rupiah. Numnga sepakat panitia dohot partano sahatop-hatopna gararoni panitia tahap parjoloon. Alani i nisosohon matu sude ruas ni huriata asarade manitipon hepengna tu panitia lau manggarar tahap parjoloon. Paulahon ni panitia do sude akadana na dititiponi marhite janji iman ni ruas. Dohot mangalului dana tuduru ni huriata marhite proposal. Nang marhite pelean nata pasahat dung sidung parmingguonon. Lau ruar sian garejaon. Alani i nisosohon ma tuhita sude namar minggu tikion asata pelehon ma nadumenggan. Pitu namoding. Di hari Selasa 10 sia Januari 2020 Sada nunga marujungolu ni inatta sota uli boru manurung umur 74 tahun. Nahina baluhon ni amatta jamari siaturi. Alamat Pesona Anggrek Harapan Blok A20 nomor Sada Harapan Jaya wilayah Judea. Tuhatama nama ngapul dohot namar gogoihon sude keluarga tinadikonna. Walu sumbangan termogan. Di jalo huriata do sumbangan alat pengukur suhu tolu unit termogan sian keluarga ni amata calon situa Boni Napitupulu calon situa Martin Sitompul dohot situa B Pasaribu. Jala mauliate ma di pasahat huriata tunasida. Parhepengon.
Parhepengon ni huriata ni mingguon boi mata jaha di warta. Saldo kas ni huriata per tanggal 23 Januari 2020 sada huria minus 80.504.335 rupiah. Pusat godangna 4.140.250 rupiah. Diakoni 186.100.165 rupiah. Pembangunan 1.300.000 rupiah. Pengadaan jalan 70.355.720 rupiah. Transitoria 2.650.000 rupiah. Laos disosohon ma tuhita sude ruas ni huriata asata pasahat ma pelean partangiangan bona taon keluarga tu huriata. Tuhatta ma nama masu-masu parhepengon ni huriata. Ulang tahun. Torop ni huriata nama ulang tahun di mingguon 40 halak. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun. Hata ni debata namandok di Joshua sada ayat sia dan nungahudok tuho pirmatodim jala marsi hohot unang manodit roham jala unang tahutan ai jahoba debatam dodongamu manang dopak dia peho mangalaka songonima tikting namasa dohot parhepengon di huriata tuhat tama nama masu-masu. Pea Raja Tarutung 15 Januari 2021 kepada seluruh jemaat HKBP di tempat. Salam kasih di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Raja Gereja. Amin. Sesuai dengan pembicaraan kami dengan Direktur Dana Pensiun HKBP pada tanggal 23 Desember 2020 yang lalu di kantor pusat HKBP, yaitu 10 hari setelah pelantikan kami, pada saat ini HKBP memiliki beban hutang sebagai badan pendiri atau pemberi kerja dan peserta dana pensiun kepada dana pensiun HKBP sebesar 116.725.586.841 rupiah, yaitu tunggakan iuran normal sebesar 5.463.071.591 rupiah. Tunggakan iuran tambahan sebesar 91.194.771.189 rupiah. Denda keterlambatan pembayaran sebesar 20.067.744.061 rupiah. Berhubung karena Otoritas Jasa Keuangan atau OJK negara kita telah mengeluarkan sanksi administrasi kepada HKBP sebagai badan pendiri berupa peringatan tertulis kedua sesuai dengan surat nomor S22/NB231/2020 pada tanggal 30 November 2020 yang lalu untuk mencegah keluarnya surat peringatan ketiga dari OJK yang akan berujung pada penutupan dana pensiun HKBP, maka pada tanggal 23 Desember 2020 yang lalu kami memberanikan diri menyurati OJK untuk mengatakan bahwa HKBP akan berusaha membayar beban hutang tersebut sebesar 2 miliar setiap bulannya mulai bulan Januari 2021 ini. Namun berhubung karena pada saat ini 13 Januari 2021 dana kas kantor pusat HKBP hanya sebesar 1,1 miliar tidak cukup untuk membayar tunjangan Natal Desember 2020 dan belanja hidup pada para pekerja gereja yang ditanggung kantor pusat HKBP sekalipun, maka kita tidak sanggup membayarkan hutang ke dana pensiun tersebut pada penghujung bulan Januari 2021 ini. Karena itu, melalui surat ini, kami datang mengetuk hati Bapak, Ibu, saudara-saudara sekalian untuk kerelaannya melepaskan dana pensiun HKBP
dari kesusahan ini sebagai persembahan yang harum di hadapan Tuhan. Yakinlah bahwa dengan kekayaannya, termasuk pada masa sulit pandemi COVID-19 ini, Tuhan akan mengaruniakan hal-hal yang penting itu padamu karena kerelaan Bapak Ibu sekalian membutuhi para pelayan gereja Tuhan yang sudah pensiun di masa tua mereka. Sebagaimana firman Tuhan berkata, "Dan Allah sanggup melimpahkan segala kasih karunia kepadamu, supaya kamu senantiasa berkecukupan di dalam segala sesuatu, dan malah berkelebihan di dalam pelbagai kebajikan." 2 Korintus 9 ayat 8. Sementara itu melalui permohonan ini, dengan kerendahan hati, kami juga memohon kepada seluruh bendahara huria kita agar berkenan langsung mengirimkan iuran dana pensiun pelayan aktif di setiap tempat pelayanan masing-masing ke rekening dana pensiun HKBP di bawah ini. 1. Dana pensiun HKBP Bank BNI Cabang Pembantu Tarutung nomor 00612555696. 2. Dana pensiun HKBP Bank Mandiri Cabang Medan Pulai Minang nomor 1050002086514. Dana pensiun HKBP Bank BRI Cabang Putri Hijau Medan nomor 00530000517301. Demikianlah permohonan ini kami sampaikan dengan keyakinan pada kesediaan bantuan Bapak Ibu sekalian melepaskan dana pensiun HKBP dari kesusahan ini didorong oleh tali kasih yang daripada Tuhan kita. Kami berdoa agar Tuhan memberkati Bapak Ibu sekalian dalam setiap aktivitas pekerjaan Bapak dan Ibu sekalian. Teriring salam dan doa kami, Huria Kristen Batak Protestan, bertanda tangan Eporus, Pendeta Dr. Robin Butar-Butar. Shalom.
saluhut naroha. Imana mangaramoti aka ate muna dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hata. Barita nauli di bagasan mingguta sadarion. Ima di minggu patuluhon dung Epifanias. Tarsurat di buku ni panurirang Cona bidutulu. Mamuka maisian ayat sada. Sahat rodi ayat 10. Songonon ma hatana didok disi. Dungi Roma muse hatani Jahoba tu si Jona padua halihon songonon. Borhat maho laho tu Ninipe hutana boloni. Jalati tikon tu si titing si pabua oku tuho. Jadi borhat masih Jona laho tu Ninipe hobar tu hatani Jahoba. Alai hutana bolo do yanggo Ninipe di culu ni dewata. Partuluarian mardalan lapasna. Dungi dipuka si Jona ma mardalani di bagasan hutai parsadarian. Jalamar titing maibana madok. 40 hari nari nama. Jadi marongrong ma Ninipe. Jadi porsia ma akajol mai isi Ninipe di debata. Jala dititikon madok marpuasa sadari. Jala marulos hori nasida. Sian halak nama gudang rodi na mehmet. Dungi sahat mahatai tu raja Ninipe. Jadi hehe maibana sian habang sana. Jala diosari paheanna hian siad dagingna. Jala martujukon hori ibana. Jala hudul tu sirabun. Dungi disuruh raja ima martiting pabuahon tu bagasan Ninipe. Songonod do titing ni rajai dohot donganna akana sangap. Nang jolma dohot pinahan tole lobu dohot biru-biru. Dang jadi madai agia aha. Dang jadi manggagat. Aek pedang jadi inumonna. Ikon marulos hori jolma. Nang pinahan. Jala gugonna bi jauh-jauh tu debata. Jala ganuk jol maiko mulak siad dalan na narwai. Dohot sian hatu dosan na niula ni tangan nasida. Iseu botosa anggiat tung marpangulahi. Jala sol-solan ni debata rohana. Jala mulak ibana sian parpiar ni rimasna. Asa unang mago hita. Jadi dung di debata pabahenan nasida na mulaki nasida siad dalan nasida akan arwai. Gabe di sol-soli debata marohana. Taringot tu hamagoan na nilubahon na. Bahenon na hiyan tu nasida. Gabe dang saut di bahen. Ima sahat na. Adong do hata batak na madok. Baris-baris ni gajah di rura pangaloan. Molomar suru raja daedo suluan. Totu di bagasan hatai. Ala raja na sangap na manggonggom luat. Ikonuduk do halak di parsuruon ni raja. Jala di bagasan turpukta di tikyon. Disuruh debatado si Jona ikon borhat tu Ninipe. Lao maniktikon hata silubahonon tutonga-tonga ni halak Ninipe. Alaidang rade si Jona. Borhat tu hutan Ninipe. Lao pasahat ton titingi tu tonga-tonga ni halak Ninipe. Laos lari do ibana tu Tarsus. Jala tongon di bagasan na lao ibana tu Tarsus. Masa mahaba-haba. Jala di bagasan Parawi. Dan adong bedalan haluaw. Alanima. Nasida. Patupahon ise masyala ni ubahen na masa alugo na gugui. Jala manang ise na mabahen alugo na gugui masa.
ima si sapak konoton tu lauti. Jalalaos didabu ma si Jona. Tuluari si Jona ikon mian di bagasan butuhan ihan. Alasi dorokan ide bata marnida ibana dang jadi bana mate di lauti. Jala di bait debata do dalan haluau. Jala di sido idaota nak pe otoritas ni debata. Di tonga-tonga ni sudena tinopana mutlak. Jala tahati dakon debata parimas. Alaidang holan rimas nai nagabe nal tarida. Ubal gadoasi ni roha ni debata tarida. Di tonga-tonga ni ngolu ni si Jona. Nak pe majua ibana. Alai di palua debatado ibana. Ima marhiti asi ni roha ni debata. Jala di bagasan na toluari ibana dibutuhan ni dekei. Di sido masa parhusarion di tonga-tonga ni ngoluna pikiram. Menyadari pangalahona na suduk di parsuruon ni debata. Jala laos di sido hamubaon cupang di tonga-tonga ni ngoluna. Hamubaon na masa di ngolu ni si Jona ido mabuan ibana umuse gabe boy tu darat. Jala laos dipakke debata muse ibana. Laho patol hason titing ni debata. Tu tonga-tonga ni halak ni nipe. Jalan waing idaot tama di bagasan turpuk tao. Ahana hina tahon ni si Jona. Tu tonga-tonga ni halak ni nipe. Pangalako ni Jolma namian di tonga-tonga ni hutan ni nipe dang be ditolerir debata. Ala ni takang ni roka nasida. Saluhut na nasida sap dosa. Saluhut na nasida magulahon nasohol inalobohon di debata. Ala ni dodang ditolerir debata be pangalako nasida. Jala di pasahat tu si Jona iko si hatahonon ni si Jona tu tonga-tonga ni alak ni nipe. 40 hari matiki di lehon debata. Tu nasida molo muba nasida di bagasan na 40 hari. Nasujari ripasono ni debata. Alai molo sumuba nasida. Saup maripasono ni debata nasida. Jala ikon sudema nasida mangonai uhum ni debata. Dinasahat si Jona tu hutan ni nipe, marnida pangalako ni halak ni nipe nasay takkangi. Anggo di bagasan roha ni si Jona mungkin dang tarjalo ni halak ni nipe na hinatahon naing tunasida. Alay balik do. Dihatakon si Jona taringo tu uhum na naing si pamasaon ni debata tu hutan ni nipe. Justru di bagasan kesadaran do halak ni nipe majalo paniktingon ni si Jona. Berarti di si dada haulan ala ni hata ni si Jona na mangula na pabuahon titing si bahenon ni debata 40 hari nai tunasida. Alai debatado na mabuka roha nasida. Debatado na mangukap roha nasida sa gabi manada dalan na nasala. Debatado na mangukap roha nasida sa sadar nasida di pangalako nasida na jati. Nasay mangalo lomo ni roha ni debata. Tutudang bangso ni debata halak ni nive. Jala mungkin suku-suku dorohata buasa pola ikolao pasahaton ni debata uhum tu halak ni nive. Hutan ni nive ima ibu kota ni Asyur mananga Syria. Dang bangso ni debata maringat disi. Alai disi do idaota bahwa haluau dakolan sa si tonga anggo sakap ni debata tu tonga-tonga ni bangsona Israel. Ala itu sudah jol madu haluao naing lehonon ni debata. Jala molo sahat penwaing hata ni debata marite-ite si Jona tu halak ni nipe asa paubahon roha di sima nal-nal idaota haluao na naing patupaon ni debata. Tu sudah jol madu dang maribar di debata jol. Jaladung di jalo halak ni nipe hata ni si Jonai. Peter marpuasa mana sida. Di sol-solina sida ma rohana pangalahona. Adok sikap hamubao. Adok sikap perubahan di tonga-tonga ni ngolu nasida. Dang laos dipatakkan rohana sida. Manang dang gabe dialo si Jona di bagasan padohan di si Jonai. Alai disikapi nasida do hata ni si Jona na 40 hari nari bahenon ni debatama uhum tu nasida.
jala pitor nasida mengambil sikap amubao. Amunak kadongan tiruat do sikap na pinatuduhon ni halak Ninive dohot raja ni Ninive. Di tonga-tonga ni namasai ala diida nang gabe uhumon ni dewata. Pitor hatop do nasida membuat sada haputusan nasitong na boy mangalekon haluaw di nasida. Daksala membuat haputusan nasida. Manangdang gabe dipatakang roha nasida. Alai justru ditanda nasida do rohana, pangalahona, pardalanna, pangalakana, gabe tubuh ma hamubal ni roha. Alani dora munak kadongan naing dokonon ni turpukod do tuita. Moloro pe akan masa di tonga-tonga di pardalanan ninggu 2 tahun. Totu marhite-hite akan masa songon natai dan waeng di bagasan pona ni tahun 2020 sadaon. Gudang niaka bencana, gudang niaka musibah na diadopan ni bangsota di partikiano. Totu disi gabe songon sunggul-sunggul doi paingotok kita di tonga-tonga ni pardalanan ni nguluon. Bahwa ngulu taon ikut totong do naing marhamu baon diadopan di debata. Naing gabe ulu ita marpos ni roha di debata. Jala sahat ro ditikion taida pangotak ni namasa pakorhon ni pandemi COVID-10 sia pedang marujung dope alai nunga gudang akan masa musena tadopi justru disodora ita ikon gabe manada dirita dohot gabe mamereng tu bagasan rohat tabi asa gabe tubuh panol solion tubuh nang rohanai baru tubuh rohanang nagabe mulak tu dalan nasitong molo di bagasan akan hurang pangalaho di bagasan akan hurang dohot akka pakatayon alaya sagabe mulak sumuang asini rohani debata paluaho kita jala takas do taida di bagasan turpuk taon raja nini pepe dohot do mar puasa majalo titing namasai dang dipatakang rohani raja Ninipe dirina alai ditangi koni bana dohata ni si Jona nama katahon 40 hari ne nama dilehon dewata kesempatan tunasida jala sikap ni rajai nama buat sada putusan iko sude nasa jol manamian di Ninipe na mekmet rodi nama godang iko marpuasa. Tujuan marpuasa na pinasahat ni raja di tonga-tonga ni ngolu nasida imam mapanol solion bahwa mereka betul-betul menyadari bahwa sikap mereka itulah yang akan mendatangkan hukuman kepada mereka bahwa perilaku dan perbuatan mereka lah yang membuat mereka akan menerima ganjaran dari Tuhan alanido asa marpamu ati rohani debata marpuasa mana sida parpuasaon lalaho manol solido nanidok nadisi parpuasaon mangorom si panganon alayang gonau marga di tonga-tonga ni ngolu nasida do disikap nasida parpuasaon mangatahi dosa mangatahi naso hinalomohon ni roha ni debata pasohotton nasa naso gabiak jala mangulahon nadingkan bahkan dakola jolma namar puasa dohot donang pinahan nasida pe kemar puasa ima patuduhon naso jadi manggagat pinahan nasida dohot naso jadi minum namar lapatat doi sude nasa pangisi ni hutan ini pe menyadari bahwa jangan sampai hukuman terjadi alai mangido maaf matu debata mangido hamu baon matu debata manol soli dia dopan di debata laus hudul di atas ni sirabun sebagai tanda penyesalan sebagai tanda perbuatan bahwa mereka sadar akan tindakan dan perilaku mereka yang tidak berkenan di hati Tuhan alanido amunak kadongan di tonga-tonga ni pardalanan ninggulu taupe dina tatada kahahurangata Toturikot doita hatop tu debata ro laho mangido hasesa di dosa. Jaladina tapangido hasesa di dosa. Disido gabi lumubang pakilalata di tonga-tonga ni akan atadu pina pocot di bagasa pikirata. Jalalos boy gabi maralus di tonga-tonga ni ngulutang. Parasi ni rohaon ni debata do mabain gabi malua hita sianak kana masa natadupi. Jalalaos di bagasan ni iman waeng hita ditugihon di minggu na patuluhon dung epipaniason
Kuaso ni debata mutlak do di tonga-tonga ni sudena tinopana. Danga dong na boy majua songon ido nakpajogon nakingan tu sisean na binain ni Tuhan Yesus. Danga dong na boy majua. Jala manangise na majua di hata ni debata. Dapot ibana mana gabe jabar na tohap na uhum ni debata. Alay halak narade manangihon dohot mangulahon parsuruon dohot pajouon ni debata. Taruli may bana dilas ni roka ni debata. Jala taruli nang dihanguluan saliling nililing na songon naong binuan ni Tuhan Yesus Kristus si. Amen martangiang maita. Mauliate ma Tuhan dipaingot todo kami. Marhite-hite na masa di bagasan turpuk sadarion perubahan ningolu ni si Jonah. Na majua alay gabi mangului. Lasongoninang dohot perubahan na masa. Dipangisi ni luat ni Nipe. Na majua dohot natakang. Naso manangihon hatam. Gabi muba. Gabi marbalik di bagasan. Panol solion. Maradopoko ali Tuhan. Dia si hodo nasa natinopam na olo marhamubaon. Jala di palua hodo mariti asin ni roham. Akka jolma siyatonga-tonga nyaka parukilon na. Laos ido nang nahinirim ni rohanami Tuhan di tonga-tonga ni partikian sinuaingon. Mamereng torop niak kanamasa nahubulus sami di bona ni tahun 2020 sadaon. Si patama bayan lomos rohanami, guduron hami Tuhan. Alay posto rohanami, sudena masai, gabi dalan paubahon rohanami, manada ho di ngulu nami, manada pabayananmu di tonga-tonga di ngulu nami. Iba ini asiro hamukap ma rohanami marhite todim manada pabahenanmu di totong ninggolu nami asalam conok kami tuho Tuhan jala marhaposan marhaporusan tuho torop dosia tonga-tonga ni ruasmu na di bagasan parsahito di tikion iba ini asiro ham pasu-pasu pargugu yak kaubat na pinakken sai lekonon mu totong gugu haporsiaw na tugu di nasida ay hodo Tuhan jala marite-ite wasom natuk do Tuhan laho pamalupon nasa sahit di tonga-tonga ni parnguluon ni natinopam. Ali Tuhan asiro ham nang dongan nami na marsak ala hamatean. Say homa na mangapuli na sida keluarga ni amang siaturi. Songoninang doot keluarga ni naposom pandita manaria sinaga naong cumulo siat tonga-tonga nami. Say apuli pargugui Tuhan. Asa totong ho Tuhan pakirimon nami. Na mangalekon nasa narikot di ngulu nami. Jala ho gabi ama di hami akan na somarama. Jala ho gabi ina nang di akan na somarina. Ali Tuhan asima roham. Sahat tutanganmu manang sakap ni huriamon. Dinanayang patupahon nak kasihubasan. Say parguguan musudi parhalado rapdohot ruas laho mangulahosan. Mauliate mariho Tuhan. Tangihon matang yang nami. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredeita, laos tapasahat mapiliata. Dohota
ate madi tuhatta na mangalehon hatana di hita di minggu sadarion paingotok kita. Olan ala asini rohani debatado bay nama lua hita. Dido bay didok di hatana. Jadi dung dida debata pabahenan nasida. Namulaki nasida siadalan nasida kanaroai. Kami di sol-soli debata marohana taringot tu hamagoan nanaeng nilubahon na bahenon na yan tu nasida. Gabi daksaut di bahen. Atong taului majau-jau na Tuhan mubaon ni roha. Asa dapotan nasi ni roha ni debata hita di keluarga, di huria, di parkarejoan nang dingulu na bermasyarakat. Ope aliak kadongan, sailas marohamuna, sayulu mahamu patuguon, cala apoan, sada mapikiramuna, raduti hamu madami, asa didongani debata parholong roha jala pardamei hamu. Tahu tu debata, ali debata manami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon nadenggan do nasa uli basa nama uli utus. Upasat tami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabi uap na khusus di jolom. Pasu mai jala ramoti asa uparasi yang hami pilihanon. Pati bulo na rajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai maroha nami marhite-hite todim. Asalam tada hami gudang nisi lehon mi Tuhan. Asalam gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namina di banua gijang sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomo ni roham di banua tongaos songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siap hari, se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tu gihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim.
Selamat hari Minggu madi hamua kamanginang. Tuhat nama dongani hita salut nah horas. Anong mamoto? Putukan dulu.